Historias en la fogata. Buffycats, acampar es perfecto. ¡Ja! ¡Hora de asar malvaviscos! Lo siento, Meatball. No creo que puedas asar malvaviscos con esa luz. Lo sé, Lampo, pero crea el ambiente adecuado para acampar. Aún así, deberíamos quedarnos muy cerca de la linterna. El misterioso orangután blanco podría estar acechando en el parque esta noche. Por favor, milady. Nadie cree que realmente exista. ¿Bromeas, Bucky? ¿El orangután blanco es real? Su pelaje blanco brilla en la noche. Puede moverse súper rápido en la oscuridad. Y todo el mundo sabe que el orangután blanco tiene debilidad por las bananas. Lo siento, Buffycats, pero esto es demasiado gracioso. Bien, Bucky. Escucha mi historia sobre el orangután blanco y lo entenderás. Un día, yo paseaba por la ciudad sin saber que el peligro estaba a la vuelta de la esquina. El orangután blanco está en la torre del reloj. ¡Oh, no! ¡Tiene a Flor! ¡Auxilio! Soy K. Rodena al orangután blanco. Aquí M. Lo tengo. Tenemos que acercarnos. Aquí Z, pero no demasiado cerca. Oh. Retirada. Necesitamos un medio de ataque alternativo. No pudieron liberar a Flor. Parece que es hora de que Lampo entre en acción. Ese orangután no tiene idea de con quién se metió. ¡Oh, Lampo! ¡Gracias por venir! No te preocupes, Flor. Ya te salvaré. Cuidado, orangután blanco. Tengo una banana y no tengo miedo de usarla. ¡Wow! ¡Te tengo! ¡Miren! ¡Lampo es un verdadero héroe! ¡Sí! Ya es hora de que pongamos los pies en la tierra. ¡Oh, Lampo! Esa fue una hermosa historia, Lampo. ¿Crees que es una buena historia? Aún no has oído la mía. Me entrené tanto tiempo con mi maestro Kato. Porque quería alcanzar el máximo dominio del Cat Fu. Tu progreso en Cat Fu es impresionante, milady. Gracias, maestro Kato. Estoy lista. Enfrentaré cualquier desafío para lograr el máximo dominio del Cat Fu. Sabias palabras, pero hay un obstáculo en tu camino. Debes derrotar al Super Ninja. Ágil como un gato, rápido como un gato y sigiloso como un gato. ¡Pero no es un gato! ¿Cómo podré derrotarlo? Tu fuerza bruta no puede ganar si ese es tu objetivo. Tienes que ganarle en su propio juego. Muy bien, Super Ninja. Solo somos nosotros. Fue más fácil de lo que creí. Maestro Kato, ¿cómo puedo ganar? La fuerza bruta no puede ganar si ese es tu objetivo. Tendré que ganarle en su propio juego.
Felicitaciones, milady. Al derrotar al orangután blanco super ninja lograste el máximo dominio del Cat Fu. Vaya, milady, esa historia fue increíble. ¡Ay! Tu Cat Fu es muy bueno. ¿Cómo lo haces? El primer paso en el camino del Cat Fu es... ¡Aguarda! ¡Es mi turno! Es mi turno de contar la historia de un orangután blanco. Había una vez una gatita muy buena llamada Pillow. ¡Soy yo! Se reunió con otra linda gatita en el parque, su amiga Flor. Flor, bienvenidos a mi refinada fiesta de té para gatitos nobles. Un placer como siempre, señorita Pillow. ¡Un orangután blanco! Sí, y es muy ruidoso. Y está siendo muy grosero. ¡Mal orangután! Eres muy travieso. Te enseñaré modales. No. Primera lección de etiqueta. Nada de arrebatar. Si quieres ganarte esta banana, haz lo que te digo y aprende. Use su voz interior, señor orangután. Ahora, muéstreme cómo bebe su té de banana. No puedes tomar las cosas. Si quieres algo, tienes que decir, por favor. ¡Por favor! Después debes decir, ¿me darías una taza de té de banana, por favor? ¿Me darías una taza de banana, por favor? Esta es la manera correcta de sostener la taza. Mira. Bien. ¿No te sientes bien y refinado, señor orangután? Progreso. Pero sigue practicando. Es un gesto muy elegante. Gracias por venir a nuestra fiesta de té para gatitos nobles, señor orangután. Y la moraleja de la historia es que incluso el orangután blanco puede ser amable y refinado. Vaya, qué historia tan increíble, Pillow. ¿Sabes qué? Me encantaría probar ese té de banana. Hay algo mejor que el té de banana. ¡Un delicioso almuerzo! Había estado buscando un restaurante como este durante mucho tiempo. Oye, chef, ¿podrías traer la comida? ¿Ensalada de banana? ¿Quién hizo esto? Ah, disculpa. Un chef orangután, ¿eh? Bueno, lo probaré. No está mal para empezar. ¿Cuál es el platillo principal? ¿Oh? ¡Ah! ¿Pescado fresco asado? ¡Con bananas! Tengo curiosidad. ¡Oh! Muy bueno, pero un poco ligero para hacer un plato principal. ¿Tienes algo más? ¡Ah! ¿Croquetas con bananas? ¡Ah! ¡Me encantan las croquetas! Siento que hay un ingrediente secreto en tus platillos, pero no identifico cuál es. ¿Ah? ¡Ah! ¡Vaya! ¡Un timbal de bananas! ¿Hay postre? ¿Una banana? Creo que estoy demasiado lleno para una banana. Pero nunca le digo que no al postre. ¡Oh! ¡Delicioso! ¡Mis felicitaciones para el chef! Aunque aún no sé cuál es tu ingrediente secreto. Este es un restaurante de 5 para gatos de 5 estrellas. Traeré a todos mis amigos peludos aquí. Y algún día descubriré tu ingrediente secreto.
Porque soy el señor Meatball, el mejor crítico gastronómico de todos. Tal vez el ingrediente secreto son las bananas. ¡Eso es! ¡Debí haber pensado en eso! Esa fue una historia deliciosa. Creo que a mí también me dio hambre. La historia de Meatball fue buena, pero la mía tenía más acción. Salvé a una gatita. Sí, pero mi historia era muy refinada. ¿Y qué hay de mi gran historia? Gané contra un super ninja. Me gustaron todas sus historias, Buffy Cats. Pero solo eran historias. ¿Qué harían si el orangután apareciera de verdad? ¿Ah? ¡Ay! Lástima que huyeran. Fue divertido escuchar esas historias sobre el orangután blanco. ¡Vaya! Pero tú eres el orangután blanco. ¿Así que realmente existes? Sí, Bongo es un orangután blanco. A Bongo le encanta escuchar historias en la fogata. ¿Quieres una banana?